Ah, co iko mah, Tuan Mudo. Ah, ka paham ku tu. Tapi, yo maaf ku ah. Eh, serius bana nampaknyo. 3.000. Ah, jadilah, Mak, sampailah. Ah, macam ko. Kalau ambo ndak salah ingek, indak kilaf mato mamandang, rasonyo rumah Tuan Mudo lai manaruah siriah tanam, sadang ijau maurak daun, kini malilik-lilik batang. Iyo tu. Mukasuik Mak Kuto nan ma kini ko? Gadih nan bajilbab nan juaro MTQ kapatang ko, eh? Oh, si Linda, anak ipa ambo tu mah. Ah, iyo itu agaknyo. Sia ayahnyo garang? Mandiang ko Palindih Janan, lupo Mak Kuto. Palindih, Palindih. Oh, iyo, iyo, iyo. Alah, ingek ambo. Baa dek baitu tanyo, Mak? Lai nan nampak kajunjuangannyo, agak arok ambo. Eh, kan itu bana lah mukasuik ambo kini ko ah. Sabananyo ambo lai manampak pinang mudo sadang ngarek lakek di tandan. Tanaman palimo kayo tumbuah di laman Tuan Kari, Mamak Tungganai Sukojambak. Ah, tunggu dulu. Kapatang ko, kalau ndak salah, kamanakan baliau kan baru japuik urang. Eh, nan adiaknyo ko, Tuan Mudo. Namo si Ramli, tingga di Batam. Karajo di perusahaan asiang, duduak di bagian pamasaran. Pendeknyo, lah tagak alih kini tu. Oh, baitu. Lah ka ambo jawab? Rancak. Sabananyo, pihak di ambo kini ko sabagai urang sumando, ayah ketek di si Linda, gadang lah bana raso ati, suko nan bukan alang-alang. Iyo, iyo. Nan bak cikarau dapek aia, co rumpuik ditimpo rinai. Memang kok dicaliak ka batang tubuah, disilau pulo ka umuanyo, iyolah patuik kudo pulano urang dibari paso-paso. Tapi, Tapi baa lai? Ado nan marusuah nan manggamang, Mak. Ah, tu. Nan dek kami ko antah siriah antah karakok, gagang singkek malilik aka, jo rawik kurang manaka, jo baun jauah tingganyo. Kok sio-sio madang pinang nan tinggi, Mak. Nan dek kami kan baitu pulo, Tuan Mudo. Antah panuah antah bakucak, ujuang jo pangka tak satimbang, lahia jo batin tak saukua, usua pareso lah dahulu. Iyolah. Namun, kito yakin jo pituah cadiak pandai. Baa pituahnyo? Nan langkah rasaki partamuan maut, itu kan dalam ilmu Allah, indak siapo nan ka tahu. Batua. Ah, kalau nan ka lain, di puncak Marapi asam tumbuah, dalam lubuak ikan baranang, kok Tuhan ka maizinkan, samo bakaja ka balango. Tapi kalau nan ka indak, ka langik bana pai manjamua, nak tangah besek indak juo namuah yo. Bana, Tuan Mudo, bana. Mano tahu beko, eh. Nyampang kok kito samo baiak, untuang pun samo baimbauan. Biang tabuak gantiang ka putuih, tembak ka tibo di alamaik, satuju dek urang ka mamakai, sasuai jo urang ka mamandang. Insya Allah, bukik runtuah lurah tatimbun, sinan mambantang jalan rayo manuju padang parjodohan. Tapi macam ko pulo, Mak Kuto. Apa tu? Kok nan lurah tantulah sipaik mananti. Nan tapikia kini ko sia urang nan ka mauntuah tabiang nan tinggi tu? Ambo? Hei, jan cameh. Aman tu. Kalau baitu, syukurlah. Lupo Mudo. Ha? Jauah ampianyo si Linda kan bako ambo, nan si Ramli anak pisang. Iyo, iyo, iyo. Tantu ambo masuak indak bapalacuik, kalua indak bapalau. Suok kida samo diteteng, badiang sambia bamasak. Salasai se beko tu. Ah, jadilah. Namun, karano padang tapacik dek pandeka, rundiang tasimpan di mamaknyo, tantu nak ambo elo kato jo mupakaik, dilega rundiang jo baiyo. Mananti Mak Kuto samantaro kan lai indak ka baa. Asah kan usah lambek bana, Mudo. Ha? Nah. Kok lamo kayu di galangan, alamaik lapuak ka tagantuang, payah mananti tukang arik. Sabab batua juo kecek urang tuo ko, eh. Karajo elok dipaguluikkan, jan ditimpo dek nan buruak. Pahamlah Tuan Mudo tantang itu. Pendeknyo, ampo jo boneh, lai jo indak, sudah pakan ko ambo mandanga baritonyo. Insya Allah, tapi. Ah, tapi, tapi bakapanjangan se Tuan Mudo ko mah, banyak bana tapi-tapinyo dari cako. Tantu iyo, supayo nak babateh tumpak ranahnyo. Tantu nan laweh diagiah batapi, nan panjang dibari baujuang. Ah, ma ujuang tapi? Sakironyo ulu jo wawa indak salatak, mato jo gembo tak sasuai. Andaknyo urusan ko dapek di rimbo, ilang di samak, Mak. Iyolah. Pendeknyo, bak buruang mati di sangkak, bak karih patah di saruang, jan bateba baun di nagari, tenggang pulo kami di sabalah. Aka lai juo picayo jo Tuan Kuto? Baa lo ndak ka picayo. Kito kan lah co urang barunsanak. Iyo. Dari dulu indak balagi kain putiah. Sarahkan galanggang ka juaro, picayokan buru ka muncaknyo, rasio dipagang taguah. Alah ka sanang ati. Alhamdulillah, baa. Kito putusi dulu kan ko. Rancak kito putusi. Kato lah sampai nan mak, oi, ka alamaik, lalai barundiang pihak, pihak nan padusi, lalai barundiang pihak, pihak nan padusi. Lalu lah disudi, nan mak, disiasek, lalai raso lah kanai, lah kanai nan di ati, ai. Raso lah kanai, lah kanai nan di ati. Disuruik kato yo mak, oi, ka pangkayo, lalai pintak baraso, baraso ka balaku, lalai pintak baraso, baraso ka balaku. Sapakaik urang nan mak, ai, manarimo nan mak, di tingkek janjang, dek janjang maso itu, ai, ai, di tingkek janjang, dek janjang maso itu. Mak Tuan Kuto. Iyo. Dek manikam jajak nan lamo, mansuang-suang bangkalai, kini ko. Tibolah maso jo kutiko mamulangkan rundiang nan dahulu. Iyo. Kok ambo curai papakan, alah raso mungkin jo patuik, Mak. Lah sampai, Datuak Mudo? Lah sampai. Sabananyo, pihak dek badan diri ambo kini ko ibaraik urang mamikek ko, Mastan. Iyolah. Lah manyaru buruang di rantiang, mangguak balam tigo gayo, hati nan arok-arok cameh. Iyo, iyo. Kini ko buruang di rimbo lah mambaleh, rasah dalam katinggian, malayok tabang babega. Iyolah. Kok asah inggok di tangan, dibari bapaso-paso, bararak pulang ka sangka, nyampang kok malang tapak tangan. Ha? Iyolah. Bia nan lia naknyo tabang, mungkin nan lain ka dicakau. Mako nak tantu bingkeh indaknyo, tolong dek Sutan bicaro. Maaf dimintak banyak-banyak, Mak. Yo. Karelaan juo bakeh Mamak. Jadi? Iyo bak undang urang tuo. Dek tinggi batang lamo ka rareh, dek jauah jalan lambek ka sampai. Talalai ambo mamulangkan, Mak. Ah, biaso tu, Mudo. Lamo lago buliah ka mamang, weh. Ah, jadilah, Mak Kuto. Sawajah rundiang nan dahulu, dek arok di nan ka buliah, dek cameh di nan ka ilang. Lah sugiro ambo batatiangkan kabake nan patuik patuik, urang nan mungkin mancacaknyo. Dek baliau nan salingka dindiang, alah dielia dimudiakkan, dikunyah saabih raso, dipandang saabih patuik, ditapak mudiak muaronyo. Iyolah. Alhamdulillah, ruponyo golek lah tibo di data, sudi siasek lah badaleh. Disikau imbau disauti, sorak kok lai dapek baleh. Apolah sauik balehnyo? Bak taimbau urang bagak turun, Mak. Ujuang jo pangka lai basobok, cito jo kaua lah basuo, batamu dalam parundingan. Abah ni kini. Baleh. Nan bak ibaraik jo umpamo, andaknyo bak ayam putiah tabang siang, tali banang tambangnyo tulang. Kok kami tingkek janjang tatagak, ditapiak bandua tabantang, alah ka batarimo sudah kami. Singkek sajo ka balehnyo, Sutan. Rancak singkek. Kok lai tacucua dari langik, bumi lah suko manampuangkan tu. Alhamdulillah. Samantaro pintu nak takuak, lapiak baguluang nak tabantang, mananti Sutan sakutiko ambo anta asok ka sabaliak. Pisang di batu, sirah batu, Mak. Jantuang disasok ramo-ramo. Kok lai pintak ka balaku, usah digantuang lamo-lamo. Insya Allah. Sadangkan pucuak kami cari, kini lah ulam nan manjulai. Sajak bataruak kami nanti, kini lah masak kami tuai. Lah salasai tanyo batanyo, Mak, lah sudah pulo minum makan, lah sudah pulo minum makan. Dipado rundiang jo baiyo, elok Mak, dikek janji batunangan, dikek janji batunangan. Karam lah kau, dinyo lah kau, dinyo adalah, tunangan lah kau, kini lah kau, kini. Putiah kapeh mulia dicaliak Mak, putiah ati bakadaan, putiah ati bakadaan. Batu kakando timba baliak dang, ditakuak ari balansuang tanah, ditakuak ari balansuangkan. Dima lah kau, kini lah kau, kini adalah, karam lah kau, dinyo lah kau, dinyo. Manyo Sutan Pamenan. Sampaikan, Sutan. Walaupun ka Sutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi nan manjadi ujuik di batin iyolah kabake niniak jo mamak, taruih ka imam dengan katik, langkok sarato cadiak pandai, bundo kanduang samo di dalam. Kok indak tasabuik namo ciek-ciek, taimbau gala surang-surang, baganti patok pambilang gala, karelaan sajo pamanuahi. Ujuang parsambahan kapado Sutan Pamenan. Taruihkan. Pihak dek kami ko nan datang sabondong satampah suruik, eto nan dari Kampuang Baruah manjalang rumah gadang nangko. Adolah mamikua sarah jo sarayo dari mamak Kari Sampano sarato dengan pangulunyo, ibu bapo jo urang sumando dari sabalah suku Jambah. Untuak maningkek janjang manampiak bandua, sadok satandiang duduak manyampaikan ujuik jo mukasuik. Baa nan kini, kok diansua manyabuik nan takana, dimulai rundiang jo bicaro, alah ka dalam adaik, Sutan. Lah dalam adaik bana, Ancak. Sutan singkok kalah kandang sabalah sinan, nak kami cakau sabalah siko. Alhamdulillah. Adapun kadatangan kami kamari, mambawo kato sabulek dari Mamak Kari Sampono, nan babuleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itulah nan ka kami golongkan ka majilih kini nangko. Yaitu karano pihak di baruah jo di ateh lah maningkek tabiang dengan janji, malah rimbo jo mupakaik, untuak mampasauakan kamanakan kaduo balah pihak, antaro si Linda jo si Ramli. Baa satantangan itu? Karano biaso, kabek di buhuan nan jan longga, pasak di tongkok nan jan goyah, dimati kato jo ikara. Mako kami kamari pai maantakan tando jo rupo, yaitu karih sabilah tigo langkuak, pusako kaum dahulunyo. Kok dibilang mairik, ikolah pangka talinyo. Kok disabuik manjinjiang, ikolah tampuak tangkainyo. Cupak tatagak kami isi, agian takambang kami tiru, adaik limbago dipanuahi. Tolong ditarimo jo suko ati, tandonyo putiah tak babacak, tandonyo itam tak bakuran. Sakian sambah, Sutan. Lah sampai di kamuncak. Sakadar itu. Kamuncak sambah ditumpahkan, sungguah kamuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak sarapek sapapeknyolah kapado sagalo alek kami nan sabondong pai satampuah suruik. Ayo manyo kamuncak. Ambo. Sasuai baundang Sutan juo, apolah bunyi undangnyo. Kok sorak kan iyo biaso babaleh, kato bajawab gayuang basambuik, sambah dikumbalikan. Iyolah. Apun batonyo lai limbak nan daripado itu, taradok rundiangan nan ka tangah manyampaikan amanah jo sarayo dari Mamak Kari Sampono. Iyolah. Ko mah ruponyo, alah tatatiang di tangah-tangah di hadapan sidang nan barapek di bawah sasi jo sahadah, yaitu barupo tando sapanjang adaik, karih sabilah tigo lakuak, amanah pusako urang dahulu, sabagai ambalau janji pamati kato antaro kaduo balah pihak, pihak si Linda jo si Ramli. Iyolah. Ha, nak mintak kami tarimo jo suko ati sanang pikiran, kan iyo baitu bunyi panitahan Sutan tadi. Iyo, itu bana. Sawajah di diri ambo kini ko, Sutan, tak ubahnyo ibaraik joki di galanggang ko mah. Baa joki di galanggang, diduduakkan ka pungguang kudo, dibari cambuik nan sahalai, marentak bapacu lari, tuah jauah cilako ampia. Tapi satantang aset patuik dibayia ataupun boko ka ditarimo, tapacik di tangan induak samang, Tan. Bato kalaluannyo bana, kumbali kapado tando nan babao, kok banamo manih alun dapek ambo luluah, paik pun alun tamuntahkan, batangguah ambo jo rundiangan. Bari izin ambo maelo kato jo mupakaik, supayo nak nyo duduak basimpuah urek, nak tagak basanda batang, kato ka putuih di gujalo. Ajo maaf tamuncak, mananti Sutan samantaro, nanti ka sampai baritonyo. Ambo nanti, asa ka musah lamo bana. Banyak Sutan Muncak. Ambo. Sambah tibo pado Sutan. Lalulah. Dek bajalan indak salangkah sampai, mamakuak indak sapancuang putuih, barundiang indak cukuik sapatah, mako agak tadalai ambo mamulangkan kato, rila jo maaf dipabanyak. Biaso. Alah lah ambo punta tali dari pangka, disauak aia dari ulu, mancarikan ka Panyiang taradok nan Sutan tumbuahkan cako, kini malah talapatkannyo. Ruponyo dek Sutan Muncak sabagai polongan asok sambungan lidah dari Mamak Kari Sampono, kok janji alah batapati, kara lah bataguahi, mambawo tando dengan rupo. Mukasuik tando jo rupo, palilik pangabek arek, panyimpai pangunci mati, buah rundiangan nan dahulu. Alhamdulillah, lai batarimo, Sutan. Batarimo jo tapak tangan, kok tacukuik jo tapak tangan, jo niru kami tampuangkan. Baa sabaliaknyo, biaso tapuak tantu iyo babaleh, nak bunyi samo kadangaran, tibo ditabang batimbali, nak rabah taguliang batang. Ruponyo pihak dek kami nan di siko, tandonyo luruih ndak bacangkah, tandonyo licin ndak bacapuak, alah satanai salatakan, alah satapak sapijaan, nak mangatangahkan pulo timbalan tando. Ibaraik putiah tapeh buliah dicaliak, putiah ati bakaadaan. Yaitu kain balapak tanun lamo, pusako jawek bajawek, warisan turun-tamurun. Tapi sungguahpun nan baitu, mungkin kok balari ndak samo kancang, kok marantau ndak samo jauah, maha tibo murah mananti. Mambayia kami panuah-panuah, Sutan. Mamintak kurang banyak-banyak, karilahan sajo palangkoi. Sakian sambah ka Sutan. Lah banamo sampai di Sutan Mamenan. Dibilang alah. Ka Sutan juo tumpuan sambah, urang arih candokio, nan tahu di ujuang kato sampai, tahu jo duri ka mancucuak. Malah ruponyo, kok gandang alah batingkah, pambao kami batarimo, pambari Sutan lah bajawek. Baa tu lai kini? Ruponyo satantang batimbang tando, alah taantak puntiang ka ulu, lalakek simpai jo bawah, takanak lilin jo ambalau. Ka tangga raso tak mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Iyolah. Salampih nan daripado itu, sasuai bak unduang Sutan juo, kok bajalan manuju bateh, manabang manuju rabah. Artinyo, di malam samalam kini kito cari rundiang nan sabuah, kato nan saukua, satantang hari parnikahan. Yo. Rancak ditakuak dari kini, samo di awah kutikonyo, nak tantu midam-midam. Sutan bukak arago sinan, kami ago sabalah siko. Sakian sambah bakeh Minan. Sutan Muncak. Yo. Sabalun Muncak manyabuik, kami lah punyo kiro-kiro. Kok bana lai sasuai, sasuai baliak batimba. Kami maangan ari nikah, yaitu di ari Jumaik Rajab muko, sadang kutiko bungo kambang, bulan naiak manjalang panuah, di sinan kapa dilahiakan. Pulang timbangan ka Sutan. Dek Sutan tasabuik kini, dek kami tacinto lamo. Iyo, sinan bana tumpak ranahnyo, ari bakato kami angan. Artinyo bana, 3 bulan maso batenggang, kok jauah ka diampiakan, kok matah ka dimasiakkan, urang rantau kok lai ka pulang. Iyolah. Andak doh lai, samo manadah minta doa, bamohon ka Nan Kuaso, cito sampai niaik mukabua. Rabahlah batang nan batakuak, utang nan sai babanta lapeh, di alek jamo kito basuo. Samo sojuik samo kasuik, Sutan. Mamintak kito pado Allah, bungo sagiro jadi putiak, putiak marentak jadi buah. Barangkai batandang labek, nyo ranun masak di batang, gugua nak samo kito piliah. Amin, amin ya Allah. Kalaluan daripado itu, bahas tantang rundingan kini ko. Di bateh sampai di siko.